Y tŵ ydy un o elfennau pwysig yf adeilad i'w gynnal. Mae'n chwarae rhan hanfodol wrth gadw dŵr a glaw allan fel ei fod yn llifo i ffwrdd o'r adeilad. Y cam gyntaf ddylech chi ei weithredu ydy edrych dros y tŵ am unrhyw arwydd o ddifrod. Mae'n syniad da gwneud hyn ar ôl storm gan ei fod yn haws i ddarganfod unrhyw broblemau. Fel arall, gwnewch yn siŵr eich bod yn cerdded o amgylch yr adeilad o leiaf dwywaith y flwyddyn i wirio gyflwr y tŵ. Mae hi'n syniad da i drio gael golwg ar orchuddion y tŵ o gymaint o fannau a phosib. Os yn bosib, ewch yn nes ato gan ddefnyddio ysgol neu o dŵr yr eglwys. Ond dim ond os ydy hynny'n ddiogel ac eich bod yn teimlo'n hyderus i wneud hynny. Gallwch hefyd ddefnyddio binoculars neu lyniau manwl. Hefyd, gallai llunio a marcio cynllun tŵ fod yn ddefnyddiol iawn i nodi unrhyw broblemau. Tŵ llechi neu deils ydy gorchudd mwyaf cyffredin o amgylch Prydain. Ond dydy hyn ddim yn golygu bod pob tŵ o'r un fath. Byddwch yn sylwi wahaniaethu rhanbarthol o ran y deunyddiau, y gorffeniadau, y mathau o osodiad a sut mae'r tŵ yn cyfarfod rhan eraill yr adeilad. Mae'r manylion hyn yn bwysig i'r gymeriad bob adeilad hanesyddol. Os oes gennych chi tŵ cymhleth, un awgrym ydy i chi gychwyn drwy edrych ar ben uchaf y tŵ gan ddilyn taith y dŵr glaw tuag at y gwter. Drwy'r ailadrodd hyn, wrth i chi symud o amgylch yr eglwys, gwnewch yn siŵr bod pob golef wedi i'w gorchuddio. Dilynwch llinell crib y tŵ i wirio y cyfluniad a sicrhau nad oes yna unrhyw deils crib ar goll, wedi llithro neu wedi torri. Fyddwch chi hefyd wirio y llechi neu deils ar y tŵ rhag ofn bod yna mannau wedi llithro, wedi difrodi neu ar goll. Weithiau fe welwch chi olion difrod fel darnau o lechi wedi'w torri yn y gwter neu amgylch llawr y mynwent. Nodwch unrhyw broblemau rydych yn ffeindio ac ewch ati i drefnu y gwaith trwsio. Mae'n bosib trwsio llechi arferol gerdap fflwm neu weiren goper, ond mae'n rhaid hoelion neu begio llechi cerig trymach. Mae'n werth i chi ystyried achos y difrod i watal rhag ddigwydd eto. Oes malurion wedi disgyn o uwchben neu'n bosib bod y gosodiad sydd yn dal y llechen yn ei le wedi torri. Mae gorchuddion tŵ metal traddodiadol fel arfer yn blwm neu goper. Fel arfer, caiff y metal ei osod dros coed gyda bylchau bach. Mae rhain yn gadael symudiad o awyr o dan y dalennau i atal cyrydiad ochr isaf y metal. Mae rhain fel arfer ar dwyau is, felly gallai fod yn anodd i chi ei weld o ddaear. Bydd angen i chi ddringo am ben neu i fan sydd yn agos at y tŵ. Mae unidiadau yn y tŵ wedi'w dylunio i ymdopi gyda symudiadau tymhorol yn y tŵ metal wrth iddo enghangu a chwasgu. Mae plwm yn fetal meddal a hydrin ac yn wych ar gyfer ei addasu ac ei ffurfio mewn ardal cymhleth, yn ogystal â gorchuddio wynebau anwastad. Ond mae'r nodweddion hyn yn golygu bod plwm yn agored i niwed yn sgil straen o effaith o malurion neu llechi yn disgyn o uwchben. Cadwch lygad ar broblemau fel tyllau neu holltau ar wyneb y metal sydd yn gallu gadael i ddŵr lifo o dan y dalennau. Mae'n bosib trwsio y plwm gan ddefnyddio llinelliau wedi eu weldio â phlwm. Hefyd, mae'n bosib defnyddio tap gludiog priodol ar gyfer gwaith i bara tymor byr. Bydd fachiadau o plwm yn cael ei ddefnyddio lle mae'r tŵ yn ffinio ar wal neu lle mae'r tŵ yn newid cyfeiriad. Gallai rhain greu mannau gwan drwy adael ei ddŵr ddod i mewn i'r adeilad. Felly, mae'n bwysig gwirio ei bod yn sownd ac nad oes unrhyw arwyddion o straen neu grecio. Cofiwch wirio hefyd nad ydyn nhw wedi symud na chodi. Diolch yn fawr am wylio ein canllaw cynnal a chadw ar gyfer toiau.